بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu teratur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang selalu kita berharap mudah-mudahan membawa pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Sabilul Iddikar. وفي هذا الحديث الصحيح ما يوجب عظيم الخوف للمطيعين المحسنين، فضلا عن العاصين المسيئين. Kemudian ujar Imam Abdullah Al-Haddad, di dalam hadis yang sahih ini, yaitu hadis yang sebelumnya kita baca, riwayat Abdullah bin Mas'ud, yang mana di penghujung akhir hadisnya ujar Nabi, "فوالذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها." Di penghujung hadis yang kita baca sebelumnya, ujar Rasulullah, "Demi Allah yang kadada Tuhan selain dirinya, sesungguhnya seseorang di antara kalian ada yang beramal amalan ahli sorga, sampai-sampai jarak antar inya lawan sorga itu satu hasta. فيسبق عليه الكتاب, tatapi memang sudah takdirnya didahului bahwasanya inya itu masuk neraka. فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. Di penghujung umurnya bebalik, malah tagawi amalan ahli neraka sehingga masuklah neraka. Ada jua, jar Nabi, seseorang di antara kalian sapanjang umur hidupnya baamal amalan ahli neraka, sampai jarak inya lawan neraka satu hasta, parak banar intil. فيسبق عليه الكتاب. Namun sudah takdirnya ditentukan inya tu kelak masuk sorga. فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. Di penghujung umurnya babalik, malah jadi baik. Manggawi amalan ahli sorga di penghujung umur, mati dalam keadaan baik sehingga masuk sorga. Ujung dari riwayat hadis ini, ujar Imam Haddad, "ما يوجب عظيم الخوف للمطيعين المحسنين فضلا عن العاصين المسيئين." Kalau diamati, direnungkan, maka kandungan hadis tersebut akan mengakibatkan besarnya rasa takutan bagi orang ahli taat yang berbuat baik, apalagi orang yang jelas bermaksiat dan berbuat jelek. Ketika kita mendengar ujung hadis itu, Ada kisah seseorang sepanjang umur hidupnya berbuat taat terus. Tapi memang takdirnya masuk neraka sudah. Lalu bebalik di penghujung umurnya. Anggap sisa 6 bulan umurnya bebalik. Nang tadinya istiqomah berbuat taat, 6 bulan penutup umur berbuat maksiat, mabuk, zina, dan yang lain, mati dalam keadaan kaya itu, ujungnya neraka akhirnya. Padahal puluhan tahun berbuat taat. Mendengar riwayat ini, harusnya, jar Imam Haddad, mengakibatkan atau memunculakan rasa takut yang ganal kepada Allah. Bagi orang nang berbuat taat, kadada jaminan inya tu bakal selamat dahulu. Sampai inya wafat, meninggal, hanyar jelas ujung umurnya. Apalagi urang nang sepanjang umurnya berbuat maksiat, lebih kada terjamin lagi. Maksud Imam Haddad. Hanya saja ulama menyampaikan yang terjadi di luar sana, seseorang yang sepanjang umur berbuat taat, kemudian malah di penghujungnya berbalik lalu masuk neraka. Fi ghayatin nudur wa nihayatil qillah. Kejadian itu jarang terjadi. Nabi sekedar menegaskan bahwasanya kalau takdir sudah A, kada bakal berubah. Lalu ditegaskan kayak itu tadi. Seseorang nang sepanjang umur berbuat taat terus, lalu di ujung umur berbuat maksiat, mati dalam keadaan maksiat. Kejadian kayak itu gambaran dari Nabi bahwa takdir tuh kada bakal bisa berubah. Dan faktanya yang semacam itu di kalangan umat Rasulullah jarang banar terjadi, ujar ulama. Termasuk yang mengucapkan ini Syekh Muhammad Al-Jurdani. Ujar sidin, "Wa min rahmatillahi ta'ala, wa min sa'ati rahmatillahi ta'ala," termasuk luasnya rahmat Allah Ta'ala, kasih sayang Allah itu, kejadian urang nang sepanjang umur berbuat taat, lalu di ujung ditutup maksiat, masuk neraka kemudian, fi ghayatin nudur, jarang banar terjadi. Wa nihayatil qillah, jarang terjadi. Sebaliknya, perubahan seseorang dari bermaksiat terus sampai ke tuha, lalu di penghujung umur inya taubat, mati dalam keadaan baik, lalu masuk surga. Justru yang semacam ini nang banyak terjadi di lapangan, dan itu gambaran dari luasnya kasih sayang Allah Ta'ala pada umat Nabi Muhammad. Jadi jangan hadis ini kemudian dipakai gasan menyerang urang. Maksud ulun kaya apa? Hadis ini dipakai menyerang urang. Terkadang, mohon maaf, ada seseorang itu nang gawiannya kada karuan tampuh. Mabuk iya, judi iya, sembahyang jarang, gawian kada karuan, binian, ini dan itu. Lalu ada urang menasehati, urang baik, urang soleh menasehati, "Taubat ikam kawan, jangan kaya itu. Ayo ke masjid, umpati kami nang ka majlis, ke masjid." Lalu urang nang nakal tadi maucapi, "Kadada jaminan buhan ikam ini ke masjid, ke majlis tuh, ikam masuk surga tuh kada terjamin. Baca hadis Abdullah bin Mas'ud," jar. Rupanya pintar saikit. Pernah dedengaran inya. "Kadada jaminan buhan ikam tuh nang ka masjid, ka langgar tarus, ka majlis, batapihan, bakopiah, kadada jaminan buhan ikam tuh pasti masuk surga. Kadada jaminan," jarnya. Ada urang nang sapanjang umur berbuat taat tapi masuk neraka. Nah, ini ngarannya memakai hadis ini untuk mangajal nafsunya. Memakai hadis ini supaya inya Ada alasan berbuat maksiat, mabuk dan yang lain. Mana tahu aku kena masuk surga, buhan ikam nang masuk neraka. Iya. Botol di tangan. Nah, ini itu mauk nang kaya itu tuh. Nah, ini memakai hadis ini menyerang orang. Nah, salah gitu. Jangan sampai taucap nang kaya itu, khususnya kita-kita nang kada karuan tampuh. Ah, bubuhan nang tulakan haji umrah tu kada mesti salamat di akhirat. Baucap kaya itu inya sambil basalawar handap contohnya. Nah, itu kada bujur itu. Lalu memakai hadis ini. Inna ahadakum, maka hafal pulang. La ya'mal bi amali ahlil jannah. Nah, itu salah lah. Itu keliru pemahaman gitu. Itu inya kada sadar setan dan iblis itu merusak cara berpikir inya. Ujung-ujung tujuannya baucap kaitu supaya kada ditagur dalam bermaksiat. Naudzubillah. Tsumma innal insana yamkutsu fi batni ummihi ila waqtin an yasha Allahu khurujah. An yasha Allahu khurujahu minha. Li aqallil hamli au aktsarihi au ghalibihi wa huwa tis'atu asyhurin, fa idza kharaja min batni ummihi fadzalika awwalu umrihi ad-dunyawi. Melanjutkan Imam Haddad seputar penjelasan pembukaan fase kedua, yaitu ketika seseorang masih di parut mamanya. Tsumma innal insan, sesungguhnya seorang insan itu yamkutsu bi batni ummihi ila waqtin an yasha Allah khurujahu minha. Inya berada di parut mamanya itu dengan jangka waktu yang diinginkan Allah Ta'ala sampai keluar. Li aqallil hamli au aktsarihi au ghalibihi. Terkadang ada yang keluar li aqallil hamli, dengan hitungan minimalnya kehamilan, yaitu 6 bulan. Nah, dalam fikih itu ada pembahasan berapakah minimal perempuan tuh hamil sampai melahirkan. Dalam madhab kita Syafi'i, 6 bulan. Ada terjadi, cuman jarang, jarang, jarang. 6 bulan lahir sempurna tuh jarang. Tapi ada. Au aktsarihi, ada jua hamil itu yang muddah atau waktunya paling panjang. Berapa jar ulama? Ada nang sampai 4 tahun di parut ibunya. Ada itu terjadi ulama bahari yang ibunya mengandung inya sampai 4 tahun di parut. Bukah dalam parut lah. Ada itu pembahasan tuh ada. Au ghalibihi, atau yang pada umum. Berapa yang umumnya binian melahirkan? 9 bulan lebih. Wa huwa tis'atu asyhur, yaitu 9 bulan. Fa idza kharaja min batni ummihi fadzalika awwalu umrihi ad-dunyawi. Apabila seorang insan keluar sudah dari parut ibunya, lahir nih, maka itulah bermula umur dunianya. Bermulalah akhirnya fase kedua. Masih ingatlah pian lima fase itu apa aja? Karena pembahasan kitab ini kada lepas dari itu. Fase pertama, semenjak Nabi Adam dicipta dan kita berada di punggung sidin. Sampai berpindah-pindah kita, sulbi rahim, sulbi rahim, sulbi rahim, lahirlah dari kuitan kita masing-masing. Itu fase pertama. Fase kedua nih, ketika mana dimulai di dalam parut ibu kita sampai lahir. Kemudian setelah lahir sampai meninggal dunia. Itu fase kedua, sampai meninggal. Dan ingat, fase kedua ini penentu. Fase ketiga, setelah meninggal, masuk ke alam barzakh, dan apapun yang terjadi di barzakh, itu fase ketiga. Sampai inya dibangkitkan di hari kiamat dari kuburnya. Fase keempat, setelah dibangkitkan dari kubur sampai melalui aneka macam halang rintang hari kiamat, hisab, mizan, sirat dan sebagainya, sampai penentu sorga neraka. Itu fase keempat. Fase kelima hanyar sorga atau neraka. Penjelasan apa sorga, apa neraka. Nah, kita masih di fase yang kedua. وقد ذكر الله ابتداء هذا العمر في كتابه وتنقل الإنسان فيه، وتنقل الإنسان فيه من طور إلى طور ومن حال إلى حال. Sungguh Allah Ta'ala menyebut permulaan dari umur dunia ini di dalam Al-Qur'annya. Dan menyebut pula perpindahan seorang insan dari fase ke fase yang lain, dari hal kepada hal yang lain. قال الله تعالى, Allah berfirman, ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكيلا يعلم من بعد علم شيئا. Ujar Allah dalam Al-Quran, kemudian Kami keluarkan kalian menjadi seorang bayi atau anak. Kemudian setelah sekian lama, لتبلغوا أشدكم, sampailah kalian dewasa. ومنكم من يتوفى, ada di antara kalian wafat ketika sudah dewasa. ومنكم من يرد إلى أرذل العمر, ada di antara kalian yang dipanjangkan umur sampai kepada masa pikunnya. أرذل العمر. لكيلا يعلم من بعد علم شيئا. Sehingga inya kada tapi mengetahui apa-apa lagi, padahal sebelumnya inya banyak tahu. Nah, ardhalul umur tu ngarannya. Pikun, tuha. Ujar Allah Ta'ala, Kami nang mengeluarkan kalian sampai jadi bayi. ثم, kemudian تبلغوا أشدكم, sampai dewasa, remaja. Ada nang wafat ketika dewasa, dan ada jua nang Kami panjangkan sampai umur nang paling tuha, yaitu masa pikun. Yang tadinya inya banyak tahu, lalu banyak hilang pengetahuannya, atau bahasa kita Banjar tu apa? Mangalilu. Itu ardhalul umur ngarannya. وفي الآية الأخرى, di ayat yang lain, ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Di ayat lain ujar Allah Ta'ala, agar kalian menjadi syuyukh, orang-orang tua. ومنكم من يتوفى من قبل. Ada sebagian dari kalian yang diwafatkan sebelum jadi tuha. ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Dan agar kalian sampai kepada waktu yang sudah ditentukan, agar kalian mau berpikir. فالإنسان في هذا العمر ينتقل من حال طفولية إلى حال بلوغ بالسن أو الاحتلام، ثم إلى حال شباب، ثم إلى حال كهولة، ثم إلى حال شيخوخة وكبر إلى ما شاء الله من حال هرم وخرف على وفق ما ذكر الله في كتابه. Jadi, jar Imam Haddad, seorang insan itu menjalani umurnya berpindah-pindah dari hal masa kecil kepada masa sudah balig, entah balignya karena sampai umur atau balignya bil ihtilam karena mimpi basah. Setelah inya balig, ثم إلى حال شباب, naik lagi fase berikutnya menjadi seorang pemuda atau masa muda. ثم إلى حال كهولة, kemudian masuk kepada masa tua. ثم إلى حال شيخوخة وكبر, kemudian sampai pada masa tua bangka. إلى ما شاء الله, kepada masa yang lebih dari itu, من حال هرم وخرف, yaitu ketika mana seseorang sudah mangalilu tadi, pikun. على وفق ما ذكر الله في كتابه, sesuai dengan apa yang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Nah, ini masa kita di fase kedua itu. Dari bayi, bayi dari keluar bisanya barabah aja, kemudian bisa betiharap, bisa betingkaung, kemudian duduk, kemudian berdiri, mulai berjalan, Mulai bukah sampai jadi kekanakan, akhirnya balik, entah balik karena umur 15 pas atau mimpi basah. Setelah balik terus masa muda, setelah masa muda menikah, punya keluarga, punya anak terus sampai pada masa setengah tua, anak sudah lumayan ganal, terus lagi jadi tuha, anak sudah bujang, kawin, dapat menantu, dapat cucu. Setelah tuha kada habis di situ. Kena pulang masuk pada masa ardhalul umur, pikun tadi, haram wa kharaf. Di mana ketika seseorang itu sudah kada tahu apa-apa lagi, model kaya bayi tebulik. Mengalilu tadi. Memorinya tuh kada sangkut. Kadang sangkut berapa jam, setelah tuh hilang pulang. Kadang ngaran anak pun kada hafal. Apalagi ngaran cucu. Itu masa nang ardhalul umur ngarannya, masa paling tua dah. Ya, inilah fase-fase nang kita lalui. Nah, buhan pian ada nang sudah fase parak babinantu, ada sebagian fase bujangan masih, ada jua masih di fase bujang lapuk, kepala tiga belum kawin. Ada jua nang sudah fase becucu, ada nang bebuyut sudah sinilah. Nah, inilah perjalanan insan tadi di fase kedua dari lima fase di kitab Sabilul Iddikar. Fa idza wudi'al insanu min batni ummihi. Apabila seorang insan itu dilahirkan keluar dari perut ibunya, istahalla sarikhan, pasti ketika lahir menangis, berteriak menangis, sarikh. Ketika bayi lahir, jar Imam Haddad, istahalla sarikhan, inya akan memulai dengan tangisan. Wa dzalika min lakzati syaitan la'anahullah. Nah, kalau di kitab nang terjemah tuh ta'nati syaitan, beda. Di sini lakzati syaitan di cetakan asli di Tarimnya. Kenapa bayi ketika keluar parut ibunya hanyar lahir tuh menangis? Min lakzati syaitan. Karena itu colekan setan. Kalau di kitab pian nang terjemah tuh ta'nah, tikaman. Artinya setan tuh mencolek atau menyakiti bayi tadi lalu menangis. La'anahullah, yang dilaknat Allah. Allati lam yaslam minha illa Isa ibn Maryam. Yang mana seberataan bayi kadada nang selamat dari colekan setan ketika lahir. Kecuali Nabi Isa bin Maryam. Dan ibunya Nabi Isa alaihimassalam. Kenapa demikian? Kenapa Nabi Isa selamat dari colekan setan? Wa dzalika annallaha a'adzahuma minha. Karena Allah yang menjaga mereka berdua, yaitu Nabi Isa dan Siti Maryam, dari setan. Biqauli Ummi Maryam zaujati Imran. Karena doanya ibu dari Siti Maryam, istri dari Imran, yaitu dalam Al-Quran doanya, "Wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim." Sesungguhnya aku melindungi engkau, wahai Maryam, aku melindungi Maryam dengan engkau, ya Allah, dan melindungi keturunan Maryam dari setan yang terkutuk. Nah, jadi niniknya Nabi Isa atau ibunya Siti Maryam itu berdoa sebelum melahirkan Siti Maryam, "Inni u'idzuha." Ya Allah, sesungguhnya ulun melindungi Maryam, putriku ini hendak melahirkan. Ulun lindungi inya dengan pian, artinya pian lindungiakan. Dan keturunannya pun lindungiakan dari setan yang terkutuk. Kama dzukira dzalika fil hadits, sebagaimana disebutkan di dalam hadits. Wa inna iblisa jaa liyat'ana fawaqa'at ta'natuhu fil hijab. Sesungguhnya iblis ketika bayi lahir, dalam satu riwayat, hendak mencederai bayi nang lahir, akan tetapi tikaman iblis tadi itu terhalang hijab, tapi tegatuk, tegatil tetap lawan bayi sehingga bayi pun menangis. Wa minas sunnah al-ma'muri biha. Termasuk perkara yang disunnahkan, an yu'adzana fi udhunil maulud al-yumna wa yuqama li sholati fi udhunihil yusra, yaitu diadzankan di telinga bayi yang hanyar lahir, bayi yang hanyar keluar dari parut mamanya, diadzankan di telinga sebelah kanannya. Telinga sebelah kanan bayi diadzankan. Wa yuqam lis-shalah fi udhunihil yusra, dan diiqamahkan di telinga sebelah kirinya. Qamat. Kanan adzan, kiri iqamah atau qamat. Cuma nang lucunya akhir zaman, akhir zaman ngarannya, berapa banyak papa-papa muda di luar sana, nang hanyar berumah tangga khususnya, bayinya lahir, tapintar bidan daripada nang abah. Jar bidan, "Nah, anak pian adzaniakan." Kada hafal nang abah. Nah, ya apa? Adzan maka kada hafal. Ada jua nang hafal tapi bebayanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Takbir Idul Fitri, Idul Adha. Kaya apa? Nah, inilah pentingnya kita dasar-dasar ilmu agama menguasai. Bayi hanyar lahir kada tahu diapai, bingung, gatar-gatar tangan. Akhirnya membuka apa? YouTube adzan. Kada masuk dulu, disetel telinganya adzan YouTube. Akhir zaman. Pendidikan tinggi, adzan kada hafal, kaya apa? Seorang muslim, Islam. Apa maksud dari disunahkan adzan sebelah kanan, qamat sebelah kiri? Tadhkiran lahu bil fitratil lati fatarallahu nasa 'alaiha, wa hiya tauhid. Sebagai bentuk mengingatkan pada bayi akan hal yang fitri yang sudah Allah aturkan manusia atasnya. Apa hal fitri? Pahamlah hal fitri itu, pian? Hal mendasar yang ada pada tiap manusia, itu hal fitri ngarannya. Apa yang dimaksud hal fitri di sini yang mendasar? Yaitu tauhid. Bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad utusan Allah. Menyatakan Allah Esa, itu satu. Itu hal nang dasar yang seharusnya menjadi prinsip berpikir seorang manusia. Apa? Bahwa Tuhan itu ada dan satu. Itu hal nang fitrah sebenarnya. Orang nang seandainya inya ni anggaplah kada Islam, anggap kada beriman. Tiba-tiba ada seorang manusia yang lugu ini tanpa agama, lahir dan tumbuh dewasa di lingkungan nang baik-baik aja, lingkungan normal. Kadada faktor doktrin agama dan yang lain. Pasti berpikir bahwasanya alam semesta ini bukan terjadi dengan sendirinya. Karena memang itu sudah hal mendasar yang ada pada batang tubuh manusia. Pemikiran normal akan muncul. Kada mungkin alam semesta ini muncul sorangan, pasti ada pencipta. Dan kada mungkin pencipta itu dua, tiga, apalagi sampai lima, 10. Pasti esa, yaitu satu. Kenapa? Kalau lebih dari satu, lain-lain pendapat, tahambur dunia. Itu fitrah. Pengakuan, pengukuhan hati Tuhan itu ada dan esa itu siapa pun pasti ada. Karena itu sudah ada di darah daging diri seorang insan. Ini yang dimaksud allati fatarallahu nasa 'alaiha. Sudah Allah jadikan hal mendasar. Orang normal akan berpikir Tuhan itu ada dan esa. Tauhid tu ngarannya. Hanya saja kadang faktor lingkungan nang merusak kakanakan. Faktor kuitannya nang menyeretnya pada agama ini dan itu. Faktor kuitannya yang memberi masukan dan pemahaman nang kada-kada, lebih-lebih pemahaman ateis, kada meyakini Tuhan dan sebagainya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini, Rasulullah bersabda, "Kullu maulud yuladun ala fitrah." Setiap bayi nang lahir itu lahirnya suci. Pemikirannya normal, seandainya tumbuh dewasa tanpa ada kontaminasi, akan berpikir Tuhan itu esa dan satu. Fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Kedua orang tuanya lah, bayi tadi kan suci lahir nih, fitrah. Kedua orang tuanya yang menjadikan agama anak nih Yahudi atau Nasrani atau Majusi, menyembah matahari. Doktrin dan masukan kuitan nang merusak fitrah bayi tadi nang berpikir Tuhan tu esa. Wa qala Allah Ta'ala, dan Allah berfirman, "Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa. Fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha." Dan arahkanlah wajahmu kepada agama yang tidak menyimpang, yaitu agama Islam. Fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. Yang di mana itulah fitrah yang sudah Allah tentukan manusia atasnya. Agama yang meyakini Tuhan itu satu dan esa, yaitu agama Islam. Faminal amril muakkadi alal abawaini. Nah, ini penting. Termasuk perkara yang ditekankan bagi kedua orang tua. An yahfaza al-mauluda min kulli syai'in yakhruju bihi an haddil fitrati. Hendaknya kedua orang tua anak menjaga anaknya dari segala macam yang bisa melencengkan anaknya dari fitrah keaslian tauhid. Artinya, kuitan berperan penting menjaga supaya anaknya tetap suci, meyakini Tuhan tu satu dan esa, yaitu Allah. Wa yuhsina tarbiyatahu, dan kedua orang tuanya ditekankan jua untuk membaiki cara mendidik anak, memperbagus cara tarbiyahnya. Jangan tahu maulah wara ikam. Kaya itu kasarnya. Jangan tahu maulah haja. Kada bapikir kaya apa pendidikannya, kaya apa keagamaannya, kaya apa cara berpikirnya dalam agama, kaya apa konsep prinsipnya dalam agama. Pikirakan dari halus. Pasang hal-hal yang prinsipil dalam keagamaan. Wa yajtahida fi dzalik, dan sungguh-sungguh kedua orang tua tu harus dalam mentarbiyah anak, dalam menjaga anak ini. Wa yujannibahu al-maradi as-su, dan kedua orang tua harus menjaga agar anaknya kada menyusu kepada urang sambarangan. Nah, di Arab itu bahari ada kebiasaan menyewa penyusu anak, dan itu sah, mubah dalam Islam. Tapi perlu diseleksi siapa nang akan menyusui anak kita. Bagaimana latar belakang binian ini nang akan menyusui anak kita? Kaya apa keagamaannya, sholatnya, kaya apa keluarga besarnya dalam hal keagamaan. Fa inna radha'a yughayyiru tiba. Karena susuan itu bisa mempengaruhi akan karakter. Pian nih, abahnya soleh, mamanya solehah, baik. Sholat dijaga lima waktu, bagus. Keagamaan, lahir baik. Otomatis insya Allah anaknya baik. Tapi disusuakan pada bibinian nang kada karuan tampuh. Mohon maaf, mohon maaf, buhan jablay contohnya. Kebetulan jablay ini bisi anak bayi jua, lalu mengandung air susu di payudaranya, disusuakan anak kita ke situ. Itu kada pintar. Yughayyiru tiba. Susuan itu merubah akan karakter anak. Sifat buruk dari ibu susuan tu akan masuk pada anak. Dan itu dalam Islam jelas pembahasannya. Kama fil hadits, sebagaimana disebut dalam hadis. Nah, jangan sembarang jua, susuiakan anakku, susuku karing. Lihati nang menyusui ini kaya apa urangnya. Timbul nang menyusui ini bubuhan nang tangan panjang. Paham lah pian tangan panjang? Kada nang artinya ketuju bajujuhut. Timbul anak seorang bajujuhut jua kena. Wa alaihima an yaghrisa fi qalbihi ta'zima sya'airiddin. Dan kedua orang tua diharuskan bagi mereka berdua agar menanam kepada atau menanam di hati anaknya ta'zim, pengagungan terhadap syiar-syiar agama, wa hurumatillah wa mahabbatil khair, dan menanamkan hal-hal nang diagungkan oleh Allah dan yang dilarang oleh Allah, serta ditanamkan kecintaan pada yang baik. Simpel aja, ketika bisi anak masih halus, lajari inya nang baik-baik. Artinya beri masukan nang baik-baik, beri kisah-kisah yang baik. Dan yang paling berperan di sini adalah tindak tanduk kuitannya dalam rumah. Ketika pian bepandiran lawan mamanya, lawan abangnya, kakak-kakaknya, bahasa atur, karena nang ading tuh melihat, ya, memperhatikan. Itu pun termasuk karena menjadi cara hidupnya itu. Kalau nang anak ni melihat kuitannya aja nang betampar tarus, bakalahi tarus, piring pacah, unjunan patah, macam-macam. Nah, itu trauma kakanakan tadi. Akhirnya tumbuh dewasa inya dengan hal nang kasar. Lalu inya kasar lawan kakawanan dan sebagainya. Lajari dari halus cara bepander yang baik, ulun, pian. Tampaiakan kita sholat di hadapan inya, sembahyang berjamaah lawan mamanya, melihat nang anak, umpat inya. Nah, itu bagus menanam dari halus. Jangan malah jadi kuitan itu di rumah menyetel lagu dangdut, bejoget, nah, anaknya sambil menyusu melihat. Nah, kuitan, nah, maayak. Itu kayak apa jadinya anak tuh gana-gana? Rusak cara berpikirnya. Hati-hati. Wa mahabbatil amali bi wa mahabbati ahlihi wa yuraghibahu fihi. Dan bagi kedua orang tua dianjurkan atau ditekankan agar menanam di hati anaknya cinta kepada berbuat kebaikan dan mencintai orang nang baik-baik. Dan mengarahkan anaknya atau membujuk anaknya agar berbuat baik. Wa yahutsahu alaihi, dan menganjurkan agar si anak berbuat baik tadi. Wa yubaghidha ilaihi syarra wal amala bihi. Dan kedua orang tuanya pun diharuskan jua membuat anak itu mulai membenci kepada kejelekan atau kejahatan. Lajari dari halus, ini kada baik nah kai, jangan kaya itu. Kada bulih manarik buntut kucing, kasian inya. Nah, lajari untuk berbelas kasih lawan binatang. Jangan ketika anak menempeleng kepala kucing, lagi pukuli nak, pukuli lagi, jajak sekalian. Lalu kaya apa tumbuh dewasanya inya? Rusak. Jangan, kasian inya. Kena kuracaknya, itu baik. Wa yubaghidha ilaihi ahlahu wal amilina bihi. Dan kedua orang tuanya jua ditekankan agar membuat anak itu mulai membenci kepada orang-orang nang jahat dan orang-orang nang mengerjakan kejahatan. Ajarkan ini baik, ini buruk, ini kada bulih nak ai, ini bulih. Kada bulih kita lawan guru kita di sekolahan baikam baaku, tapi pian ulun. Nah, lajari. Kalau ada kawanan pian di sekolahan wani menantang guru, tamparkah itu, itu kada baik, nak ai, jangan diumpati, jangan dikawani. Nah, itu bagus kaya itu. Wa an la yazra'a fi qalbihi hubbad dunya wa syahawatiha. Dan kedua orang tua ditekankan, jangan dari kecil si anak menanamkan pada anak agar cinta dunia dan mengetujui akan syahwat-syahwat dunia. Dari halus jangan dilajari inya tuh sombong dengan perkara dunia. Dari halus anak kita tuh jangan dilajari untuk katuju dengan perkara duniawi, kemudian menyombongkannya di hadapan kawanan yang lain. Jangan. Wal mail ila tana'um biha. Begitu pula jangan sampai kedua orang tua itu menanam di hati anaknya kecondongan kepada menikmati berlebih akan dunia. Wala yu'inahu ala dzalik wala yusa'idahu alaihi wala yus'ifahu bih. Dan kedua orang tua ditekankan jua jangan menolongi, membantui anaknya untuk mengetujui perkara dunia. Contoh dasarnya, ketika anak kita betangsa handak nukar mainan, jangan dikabulakan tarus. Jangan dikabulakan tarus kehendaknya. Nah, Islam itu sudah melajari, kada perlu parenting-parenting nang di Instagram itu kada perlu, kada. Islam itu sudah melajari parenting yang baik. Paham lah parenting, pian? Cara menjadi orang tua yang baik itu nah. Kan wahini rami ada buku parenting, cara menjadi orang tua yang baik, yang bagus. Hati-hati jua kalau ada sisipan yang kada baik. Lebih baik baca kitab ulama, termasuk kitab ini. Jangan, jar Imam Haddad itu, kita ini menolongi anak agar cinta dunia. Artinya salah satunya ketika anak betagih handak A, handak B, jangan dikabulkan tarus. Lajari inya sakit jua sekali-sekali. Lajari inya bahwa kada semua keinginannya tuh harus dikabulakan. Supaya apa? Ketika tumbuh dewasa, inya kada manja, kada sekehendak hati. Jangan di, handak ini kah pian, hadangi nah, kai kena tukarakan. Anak bulik dari sekolahan menangis, "Bah, kawan ulun bisi ini, bisi itu, ulun handak jua." Hadang kena abah tukarakan. Jangan maahirakan kaya itu. Nang dilihatinya anak orang sugih sorang. Pokoknya kaya apa caranya, lajari sedikit-sedikit inya bahwa semua permintaannya itu kada harus dikabulkan. Untuk kebaikan inya jua dewasa, kada manja. Jadi mandiri inya ketika ganal kena. Fa inna dzalika minal isaah ilaihi wal udul bihi an syakilatil istiqamah. Karena apabila kedua orang tua membantui anaknya cinta duniawi berlebih dari halus, itu termasuk perbuatan jahat kita kepada anak kita dan menyimpang daripada hal nang lurus, nang seharusnya. Nah, ini sedikit Imam Haddad berkisah ketika manusia di fase perjalanan yang kedua. Masa halusnya, apa aja nang bagus ketika kanakan lagi halus. Kuitannya tentunya, tanamkan nang baik, lajari nang baik, jauhkan dari nang jahat. Lajari anak kita untuk kada cinta dunia berlebih, ingatakan inya akhirat. Bahkan di Hadramut itu, Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, salah satu bentuk beliau mentarbiah, mendidik anak-anak sidin. Jadi ketika anak-anak sidin itu kelaparan, kelaparan, sidin mentarbiah supaya kakanakan ini dari halus belajar menggantungkan diri pada Allah Ta'ala. Apa disuruhakannya ketika anak-anak sidin itu lagi menangis handak makan, jar sidin, minta, berdoa sungguh-sungguh pada Allah Ta'ala. Salat, doa, "Ya Allah, kami lapar ini." Sambil sang istri memasak di belakang. Jadi setelah berdoa-berdoa, hanyar disuguhkan makanan. Dan ini tarbiyah nang baik supaya kakanakan itu tumbuh dewasa, inya bisa mengkonsep hatinya agar apa-apa tu kembali pada Allah Ta'ala. Tafwid. Dan orang nang semacam ini tumbuh dewasa, insya Allah rezekinya lancar karena inya menggantungkan kepada nang maha memberi rezeki. Kaifa akhsyal faqra wa ana abdul ghani. Bagaimana aku bisa takutan fakir, takutan miskin, sedangkan aku ni hamba nang maha kaya, nang ampun segalanya. Dari halus ditanamkan sidin, sehingga tumbuh dewasa jadi ulama, jadi orang-orang soleh anak-anak sidin. Nah, itu. Jangan kanakan menangis, kena betul. Nah, apa aja kehendaknya ditukarakan terus. Nah, itu kena mun anaknya binian nih. Apa aja yang dikehendakinya menangis, apa tantrum, tuh dikabulakan kehendaknya terus. Ganal kanakan bini jadi gadis, jadi istri, mengalihi lakinya kena tuh. Sakit kepala nang lakinya. Apa-apa kan. Karena dari halus didikannya kada baik. Kaya itu jua lakian tuh, mengalahi bininya. Dari halus didikannya dikabulakan terus kuitannya. Kada dilajari untuk sedikit-sedikit mandiri supaya inya paham kada seberataan yang dihandaki itu harus kabul. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang kita baca malam hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqomahkan duduk di majelis ilmu. Terlebih lagi, mudah-mudahan kita dapat kebaikan dan keberkahan bulan Rabiul Awal, bulan mulia, bulan agung, bulan dilahirkan sosok paling agung, Nabiullah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tidaklah usai selesai bulan Rabiul Awal ini kecuali bertambah rasa rindu, rasa ta'zim, rasa cinta, rasa mahabbah kita kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.